Voilà, chers amis, nous sommes Pasteur B, moi là avec Kinam, pour me capable porter une bonne nouvelle pour même qui va impacter la vie. En 2014, la vie nous est totalement changée, transformée avec une simple révélation. Comment connecter à un Père spirituel. Mes amis, depuis ça, toute grâce coulée dans la vie nous, bon Dieu fait grâce, onction qui sont papa spirituel nous, couler sur la vie nous. C'est ça que fait. Samedi 27 septembre, si je veux, nous avons avec l'émission sacrée les fils du royaume. Tout ça, on a fait pour capable entrer dans l'héritage. S'il te fait pour Pasteur B, pour l'image, il a fait pour même tout en tant que fils de la maison. Il est possible pour Anda Kaila, pour petite Kaila, pour ne pas manger grâce Kaila. Fils, petite Kaila, lever campé, entrer dans l'héritage, c'est pour tout. Partagez la vidéo ça avec tout le monde dans les réseaux sociaux. Partagez-les, remets-les et puis follow-nous dans tous les réseaux sociaux. Nous avons les fils du royaume, samedi 26. Nous avons dernier samedi 27 septembre.